Recently belai trending choli tongo, pork borta, khe suar borta hwnma rokno chwng omo. Abo khe kisa misrepresent, tamo sanai, represent hamya khe wng tongma kwlai da. Abo chini responsibility se amono right track o tubuna bagwi. Tabo chwng jotono wahan mojeng chabwi nai, omono wak mosdeng, wahan mosdeng baba wak mosdeng hwnwi chwng sakha khe slowly people will start, like, getting, yeah, accepting and getting used to that name. Tabuk, for example, ang waisu waisu ko tamsing kamo ani koyekta reels rogo nukgano norok chini chamung rok rikha khe wasungni, tamsi maini rok, songma rok. Hinkhe ani dol phatarni rok call khaio, "How do you cook that?" Gudok samo rok borok recipes sungo. Oh, wow. "I want to eat gudok," hinwi ang bo thangkha khe waisu waisu songwi rok chario. Okay, okay. Hinkhe ayang o wahan mosodeng hinkha khe to sana se lab kwrwi khe borok se rwngwi tongsio ta khe. Hai se na. Yes. Abo chwng jate pattern o khaina nang tongkha. Nini no responsibility. Chwng jodi borom rwya khe, bui boro borom rwnai. Chwng je output, chwng je sao, bui ba abono swrwngnai ta. Right. Chwng buino, "This is pork borta," hwnkhe buibo pork borta no hwnai. Correct. "This is wahan, wak mosodeng eba wahan mosodeng," khe buibo wahan mosodeng no hwnai. Pasra bo sa pasra wng sinai. Pasra hwnkhe pasra no wnglang sinai. Correct, amo chini jotoni no nini ani jotoni eba khe mainly who are creators eba khe content creators je social media o tongnai rok. Omo chini responsibility to let the world know chwng chini correct pronunciation tamo, chwng tamo no tamo ring. Correct. Belai kha tokha. Belai no kok kaham kaisa kok kwcharmung rwkha bukhukjwk Elizabeth Koloi. Kisudin swkang chwng nukha wahan mosdeng no suar borta ba chicken borta hwnwi kaisa Bollywood ni actor chini Tripura hasteo berai phaiphuru samani a mangpili. A mangpili social media o kaisa phaimani pore hwnkhe no video viral wngma bo nukha. Baksa borok amono chajakliya, tamoni bagwi wahan mosdeng no ba suar borta hwnkha hwnwi. Amoni twi no kok sai khwnarwkha bukhukjwk Elizabeth Koloi je amo nini ani joto Tiprasani no responsibility je chwng bono thik mung bai thik kok bai chwng buino sanani hinwi bo sawi khwnarwkha. Tamni hwnkhe onek somoi chwngno nugo je chwngno amono translation khai sai rwo kubuni bosong borok rokno. Sanani thangkhe jemon rignai no hwno chwngno pasra hwnwi rogo, samarok khwnao. Wngya hwnkhe awonduru chapthini, awonduru to chini Tiprasa rokni chamung se. Abono poito se chwng tamni baksa borok rok salai pithali hinwi rogo salaio. Tamni hwnkhe aro awanduru hwnwi pithali hinwi sai khwnaro hwnkhe awanduru le sabo chaba chini borokni chamungno, haiphano chwngno amono mung swlaiwi khe rwo. Hwnkhe kamtwi haino tongo chakhwi, chakhwi le saboni chamung, chini Tiprasani chamung, chamung okora hwnjago chakhwino. Haiphano a chakhwino bo baksa borok rok tamni hin khar hwnwi hino. Ang mwtwi haino hwnwi khwnao, khar songwi chao hwnwi rogo salaio baksa borok rok. Hwnkhe a mung swlaijak tongmani sabo sai swlaijak, chwngno salaiwi chwngno swlai lai tonglaio. Hwnkhe jate bwskangni jorao mwtwi hai mungrok ta swlaijak thu, je chini Tiprasani mungno thik mung baino sininani wngthu, amoni kok kwcharmungno rwkha bukhukjwk Elizabeth Koloi. O mangpili norok arono nugwi mankha na.